Halo, saya Tanti Tiara Reja, saya seorang lactation counselor dan hipnoterapis. Selamat datang di audio hipnoterapi untuk batuk kering dan bronkitis. Jika Anda sedang melakukan pengobatan secara medis, tetaplah lakukan itu. Audio ini akan membantu Anda mempercepat penyembuhan. Sebelum memulai audio ini, carilah posisi yang nyaman, boleh duduk menyandar atau berbaring di tempat tidur. Sebaiknya Anda tidak sedang berkendara. Dengarkanlah audio ini secara berulang, upayakan di jam yang sama atau sebelum Anda tidur. Sekarang saya akan memandu Anda untuk melakukan relaksasi. Ambil posisi yang paling nyaman bagi Anda sekarang. Bagus, seperti itu. Dan tutup mata Anda. Tarik nafas Anda yang dalam. Hembuskan perlahan-lahan. Berkatalah dengan perlahan pada diri sendiri, "Aku semakin rileks." Dan rasakan bahwa diri Anda menjadi lebih rileks dan semakin nyaman. Sekarang, pusatkan perhatian pada bagian atas kepala Anda. Rasakan sensasi rileks yang ada di sana. Perintahkan kulit kepala Anda menjadi lebih rileks lagi. Anda dapat melakukannya dengan tersenyum dalam hati. Dan rasakan Anda mulai merasa mengantuk. Itu bagus. Nikmati saja perasaan tersebut. Kini, bawa rasa rileks tersebut menyebar ke bawah hingga menuju ke seluruh kepala Anda. Rasakan kelopak mata Anda menjadi sangat malas untuk digerakkan. Dan itu membuat Anda jauh lebih nyaman. Sebarkan lagi sensasi rasa rileks dan nyaman tersebut ke bagian leher, dada, dan perut Anda. Rasakan sensasi tersebut perlahan-lahan membuat leher, dada, dan perut Anda menjadi lebih rileks dan lebih nyaman. Bagus, seperti itu. Dan sebarkan pula sensasi tersebut ke punggung Anda, sehingga kini punggung Anda merasakan jauh lebih rileks dan lebih nyaman. Kemudian kedua lengan Anda, rasakan lengan Anda menjadi lebih rileks lagi dan lebih nyaman. Anda merasakan kenyamanan yang luar biasa, hingga kedua lengan Anda menjadi sangat malas untuk digerakkan. Bagus sekali. Baik, sekarang sebarkan lagi rasa rileks tersebut ke kedua kaki Anda. Mulai dari pinggul, ke paha, lutut, dan telapak kaki Anda. Rasakan rasa rileks tersebut membuat Anda jauh lebih nyaman lagi. Lebih rileks dan lebih nyaman. Kedua kaki Anda menjadi sangat malas untuk digerakkan. Bagus, seperti itu. Bagus sekali. Kini, seluruh tubuh Anda menjadi sangat rileks, sangat nyaman. Seluruh tubuh Anda menjadi sangat mengantuk. Sangat dalam. Rasakan terus.
Kini Anda tidur jauh lebih dalam dan Anda tetap mendengarkan suara saya. Baik, sekarang dengarkan suara saya. Saya akan membawa Anda rileks dan tidur lebih dalam dengan menuju tempat atau momen yang membuat Anda merasa nyaman, tenang, dan damai. Bayangkan, sekarang Anda balik badan dan di depan Anda ada 5 anak tangga dan Anda akan berjalan menuruni anak tangga tersebut. Dan setiap kali kaki Anda menuruni tangga, Anda akan rileks dan tidur lebih dalam. 1. Anda memulai melangkahkan kaki menuruni anak tangga dengan mudah dan aman. 2. Anda melihat anak tangga yang kedua dan Anda menuruni anak tangga tersebut. Anda semakin rileks. 3. Setiap langkah Anda membawa Anda rileks dan tidur lebih jauh, lebih dalam dan nyaman. 4. Anda melangkah lebih dalam dan Anda rileks dan tidur 4 kali lipat dari semula. 5. Anda sampai di tempat yang paling menyenangkan dan membuat Anda sangat damai. Rasakan kedamaian yang Anda rasakan. Nikmati kedamaian Anda yang diciptakan khusus buat Anda saja. Dan Anda tetap mendengarkan suara saya. Gerakan jari telunjuk kanan Anda jika Anda masih mendengar suara saya. Bagus. Sekarang, bayangkan cahaya penyembuhan berada di dahi Anda. Membelai lembut dahi Anda, melepaskan energi negatif, emosi dalam diri Anda, melepaskan amarah, sakit hati, kekesalan, kesedihan Anda. Anda merasa lebih damai dan tenang. Dahi Anda pun melonggar dan lebih rileks. Sekarang, cahaya itu membawa Anda masuk ke dalam tubuh Anda. Bayangkan, Anda sekarang bisa melihat bagian dalam tubuh Anda sendiri. Anda mulai masuk ke dalam tenggorokan. Lihat ke sekelilingnya, carilah di mana Anda bisa melihat tenggorokan Anda terinfeksi. Warnanya merah. Sekarang, Anda memerintahkan sel-sel darah putih dalam tubuh Anda untuk hadir. Mereka berbentuk seperti tentara putih yang sangat banyak. Anda sudah menemukan tempat yang terinfeksi. Perintahkan, lakukan perbaikan sekarang. Tentara putih Anda sangat kuat. Mereka memulai proses penyembuhan, memperbaiki setiap sel dalam tenggorokan Anda yang meradang, melenyapkan bakteri-bakteri yang menyerang. Warna kemerahan dalam tenggorokan Anda perlahan-lahan berubah warna menjadi lebih merah muda, semakin merah muda. Kini, tenggorokan Anda jauh lebih baik. Bayangkan Anda menemukan emosi negatif dalam tenggorokan Anda. Emosi yang membuat Anda berbicara bernada tinggi, mudah kesal, dan marah. Hantarkan emosi itu keluar tubuh Anda, melalui pori-pori tubuh. Sekarang, Anda menjadi lebih bahagia dan damai.
Kemudian, Anda mulai berjalan kembali, membawa tentara Anda menuju saluran nafas, sampai ke paru-paru Anda. Di sana, Anda melihat dan merasakan udara yang masuk dan keluar dalam paru-paru Anda. Carilah bagian paru-paru Anda yang terinfeksi dan mengalami peradangan. Anda sekarang menemukannya. Warnanya kemerahan. Anda memerintahkan tentara-tentara putih Anda yang sangat kuat itu untuk mulai melakukan penyembuhan. Memperbaiki setiap sel-sel yang rusak. Melenyapkan bakteri-bakteri ataupun virus yang tidak baik. Lakukan sekarang. Paru-paru Anda yang meradang, sedikit demi sedikit berubah warna dari merah, semakin merah muda, dan warnanya semakin membaik. Kini paru-paru Anda terasa lebih nyaman. Cobalah tarik nafas Anda. Anda bisa merasakan oksigen itu masuk ke paru-paru Anda, mengalir, menenangkan setiap sel dalam tubuh Anda. Bayangkan Anda menemukan emosi negatif dalam paru-paru Anda. Bawalah ia keluar melalui setiap pori-pori tubuh Anda. Emosi kesal, amarah, sakit hati, frustasi, semua keluar perlahan. Anda sekarang menjadi lebih bahagia. Katakan pada diri Anda, saya bahagia, saya bersyukur dengan apa yang sudah saya miliki, saya lewati, saya jalani. Saya bersyukur kepadamu Tuhan. Saya akan menjadi orang yang lebih tenang, lebih bahagia, menjadi seorang pemaaf, berbicara dengan baik, lemah lembut, dan berbicara hal-hal yang baik. Terima kasih tentara putihku, terima kasih tubuhku, sudah bekerja keras selama ini. Bagus, seperti itu. Anda sekarang menuju sumsum tulang Anda, tempat sel-sel putih itu dihasilkan. Anda mengaktifkan sumber daya energi alami tubuh Anda. Rasakan sel darah putih menyebar ke setiap sel tubuh Anda. Mengusir setiap bakteri dan virus yang tidak baik. Emosi negatif, frustasi, keluar melalui pori-pori tubuh Anda. Anda bisa merasakan sel-sel di setiap tubuh Anda melakukan perbaikan. Tubuh Anda semakin hangat. Anda yakin bahwa tubuh Anda kuat dan akan sembuh. Baiklah, sekarang saya akan memandu Anda untuk kembali ke kondisi kesadaran normal kembali. Bayangkan, Anda mulai berdiri dan di depan Anda ada 5 anak tangga. Dan Anda akan menaiki anak tangga tersebut dari anak tangga 5 sampai ke 1. Pada hitungan ke-1, Anda akan kembali dalam keadaan normal kembali dan Anda merasakan tubuh Anda jauh lebih segar daripada sebelumnya.
Saya akan memandu Anda mulai dari tangga kelima sampai tangga ketiga. Selanjutnya, Anda akan meneruskannya sendiri, dan Anda akan terbangun saat sampai di anak tangga ke-1. Baik, saya akan mulai memandu Anda menaiki anak tangga kelima. Kesadaran Anda mulai timbul. Kemudian, telapak kaki Anda menaiki anak tangga ke-4. Dan rasakan bahwa semakin hitungan berjalan, Anda merasa semakin segar. Selanjutnya, Anda menaiki anak tangga yang ketiga. Dan Anda mulai menuju ke kesadaran Anda. Selanjutnya, silakan Anda melanjutkan sendiri dalam hati sampai Anda menuju anak tangga ke-1. Dan Anda buka mata, kemudian terbangun. Bagus. Silahkan tarik nafas yang panjang dan hembuskan pelan-pelan sampai Anda merasa sangat bugar. Kini, Anda kembali ke dalam keadaan sadar, tubuh dan pikiran Anda jauh lebih sehat, bugar, dan bersemangat. Terima kasih sudah mendengarkan audio ini. Semoga kita lekas disembuhkan ya. Amin.